Vamos a ver, aquí están unos guajolotes en esta selva, mira. Allá, como se puede ver allá, eso que se mira ahí, eso es un guajolote con las alas extendidas. ¿Sí? Un guajolote del monte. Y por allá unas burracas chillando. Eso es lo más bonito que tiene el campo, el monte, la naturaleza, las aves. Sí. Cuando uno sale al campo, lo primero que uno puede disfrutar de todo esto es lo bonito, la maravilla que Dios creó, los verdes del campo, el chillar de las aves. No hay como pasarla mejor en estos lugares que disfrutar de toda esta hermosura. Sí. Son unos guajolotes que están muy buenos ya para un caldo. Allá se fue corriendo. Van de huida, allá van los demás. Sí. Están muy bonitos, la verdad. Como decimos allá en Veracruz, esos guajolotes están buenos ya para el mole, ¿verdad? Que se usa mucho allá para las bodas, cuando alguien se casa. El guajolote es un ave que cómo se utiliza allá y que pagan el plato en todas las bodas casi. Sí. Pues bueno, quería compartirle este momento, este video con estos guajolotitos aquí que están lindos. No es de nadie, son guajolotes montés, no tienen dueño. Ellos habitan aquí y aquí sobreviven comiendo lo que encuentren. No sé qué es lo que comen, pero pues maíz no creo, porque no hay. Quizá pasto, bichitos, no sé qué cosa que encontrarán, pero pues ellos viven aquí felices de la vida en estas selvas. No se han mirado los jabalines, pero por aquí hay muchos jabalines también. Hay muchos jabalines aquí. Vamos a recorrer por acá, un poquito más por acá. Vamos a acercarnos un poquito más a ver si no nos sale un jabalín por acá, porque híjole, esos son bravos también. Estoy haciendo esta grabación para compartir con ustedes un poquito de esta maravilla que el campo que Dios nos ha regalado, ¿verdad? Que es lo que es la naturaleza, lo que es la hermosura de lo verde del campo. Okay. Bueno, reciban un saludo a todos los que van a mirar este video. Espero que lo disfruten y ya estaré haciendo un próximo video. Ok. Bueno, pues que tengan un feliz inicio de semana y pues que la pasen de lo mejor y bendiciones a todos. Y me despido desde aquí, desde esta bella montaña.